Hello guys, good morning. Aji ami khan na ki kobo? Lambong Senga. Lambong Senga te aina ase aji to. Etu ki kobo? Tai khan la bosti olop chutu park te aina ase. Aji ami khan park dikhai dibo de. Sabi, park tu etu ase. Sundur ase de, chutu hoile bi ekdam bhal ase. View khan eneka bhal ase. Rasta khan bi sabi toh. Rasta khan bi eman moja ase de. Ekdam view dikhi ase. To jitu bosti to olop berabo na. Na, hoi na nohoi? Hoi ro, hoi ro. Berabo to na. Hoi ro. Olop berabo. Lambong Senga ka aji olop sabo. Pura round kurina kiman dangor ase. Hoi. Sai jabo. Pura sai di. Sai thakibi de, skip nokuri na. Lambong Senga. Rasta bi ene ahi. Skip nokuri na last tak sai thakibi. Kole bi napare. Moikhan to, moi to. Ene bas sai thakibi. Skip nokuri na last tak. Sabi sabi rasta khan eman bhal ase de. Eman slip de. Giribo giribo mane dui bar tin bar la ase. Eman bhal ase bosti to. Sabi na rasta to kasam. Alsi nokuri na ba. Camera te apni dikhile na, famous hobole ase moi. Sob manu camera. Church kura khan bi ahise. Ama khan. Jaga khan ene bhal ase, biya tu nai, ekdam bhal ase jaga khan tu. Ekdam moja lage moi. Etu Lambong Senga ke tu khorai jabole mon nai moi tu. Mara guys, sabi tu. Mara guys ya. Sabi tu eneka moja ase. Moi ki dikhibo dikhise. Acha hua main andha hu. Sabi na langgang langgang au. Sabi tu, ma langgang langgang. Komti photo mara nai dile aro. Moi yate kali bosor na, yate ekta gana gawole jawole ase yate. Gana gaile ekdam bhal hobo etu jaga te. Wow, sabi toh eman appa ase niche te dikhise. Guys, sabi toh eman appa ase. Morom bi lage oh jaga toh. Guys, etu jaga tu na dikhi thaka nishina ase. Moi sapna te jaga te hora na. Ekdam dikhi thaka nishina ase. Sapna te pura pongji tu moi yate. Guys, apni khan bi sabo pare, jaga tu kiman sundur ase, sabi. Lambong Senga bosti tu ekdam khushi paise moi tu. Apni khan kina lagise? Aru etu tai khan la ground ase. Aru opor te kiba ase. Ekdam dangor, ekdam special jaga moi etia dikhabo de. Etia dikhabo, apni khan ene rukhi thakibi. Ekdam khushi paise moi. So guys, etia toh agete koa la jaga dikhai dibo. Etu osor te jai ase. Moikhan pongja nai. Etu bi pongja te dikhai dibo moikhan. Kina la jaga ase ki jane, dangor cross ase koise. Tangpem na. Tangpem dangor la ase koise. Etu dikhai dibo de. Ekbar bi dikha nai. Aji first time. Apni khan sai thakibi. Sati khan pura agi de ase. Sati khan tula ase. Bishi up hobo nisna lagi ase. Bosti tu ekdam khushi paise moi. Tamni khan sai thakibi, moi dikhai dibo. Rasta tu pura up, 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 up jai ase de. Abhi pahunchne wala hai, pahunchibole ase etia. Aur up ase na. Kasam. View tu ekdam chakas ase. Khetabi, khetabi. So guys, finally tate pahunchise. Jaga toh apni khan ke dekhabo wala jaga toh. Enaka chakas ase. Ei thakibi de apni khan. Jaga toh etu ase. Uthibo, opor tak, opor tak uthibo. Ekdam China wall nishina ase. Sati khan. Hello. Gorom bi nakobi. Na moja, moja, moja. Gorom bishi ase. Apni khan rukhi thakibi, rukhi thakibi. Heaven pahunchibole ase. Isor osor pahunchibole ami khan eneka dukh kuri de. Kile temptation par kuri kuri jabo lage na. Etu nishina cross osor pahunchibole eman dukh pai. Gorom hoile upai nai, uthibo lagibo. Sabi. Wow. Finally, ami khan sabo pare etia. Etu osor kuri rakha toh. Etu osor kuri rakha toh sabi. Tai para dikhaise. Tai para dikhaise. Sabi na view khan eman bhal ase. Gorom tu dise. Etu sunrise. Etia moi berai rakha toh. Gorom tu nakobi, heaven te jani na aro temptation par kuri kuri na aro. Dise Romeo aro Juliet tu da. Jaga ta ekdam masti. Saina abo eman moja lagibo bostu. So guys, tate ami khan nami jai ase. Ki dekhabole ase, dikhai dise. Apni khan dikhi thakibo pare, hoile bi moi toh aji first time ase de, etu cross tu dikha nai. Aji la video te imane rakhise. Moi toh napare toh vlog bona tu na. Enika. Ebi Singa Lambung te first time ase. Singa Lambung bi koi, Lambung Singa bi koi na. Nam de kona ekta video tu banta hi hai. Tura na. Aji la video tu yate khotom kuri dibo de.